Mi no ta kere ku tin un persona ku sa tur departamento, tur kos di biaha. Ora bo ta lantando un negoshi sigur tur apoyo ta bon bini. Ta hopi importante pa bo tin guia, sea di un institushon òf di personanan ku si ta yuda bo, guia bo pa bo sa kon bo ta kuminsá den maneho di un negoshi, pasobra kor no bo bai fout hopi lihé. Si bo tin un apoyo, bo ta kuminsá ku one step forward, one step in. Pero na Aruba bo no ta haña any other help di otro instancia. Si bo ta haci fout, bo ta siña di e fout nei, si no bo tin credits ta yuda bo, so it's very important. Ya, kuminsá na e negoshonan chikito. Kuminsá einan ora bo mester un produkto, un service, bai na e negoshonan chikito. No bai di biaha pafó, look online. Mi ta kere komunidat mester sostené e kompanianan chikito ku nan nos tin ku sigui krese. Vooral manera un komunidat chikito manera na Aruba mi ta kere den sosteniendo bo small business, businesses si e ta kumprando of sharing of word of mouth mi ta kere ta hopi importante. Djis kumprando kosnan na Aruba mes. Ya mayoria bia mi ta kere nos ta den eranan di un tiki inflation dus tin biaha tin biaha clientenan souiso ta bai ta cauteloso con nan ta gasta nan placa y ya tin biaha small small business owner tambe ta tin cu adjust su prijsnan y souiso si clientenan por apoya esaki ta yuda nan hopi. Nan hasi aña. Ki mensahe bo tin pa nan? Masha pabien hopi aña mas. Bon sigui asina, anto e ta algu ku a bin hopi bon. Mi wak un biaha mi ta kòre mi ta kore pa kaminda, mi wak e bòchi mi di, hopi ta sona bon. Yes, sin credits ami no por a kuminsá mi kompania ocho aña pasá. Anto thank you credits, happy birthday. Sigur mi ke felisitá credits, sigui ke bon trabou i. Danki pa e apoyo y sigui apoya tur e small business chikitonan. Y mi ta kere mas hende mester bay busca pero bay cu un bon plan. Bay cu un bon plan y semper nan ta ey pa yuda.